kaping kalih mapidarta sedar, pangater Ida Betara Surya Adi. Rarisang mangda ring ajeng, ambil ditu siki-siki dumun. Di depan pintu keluar, itu pada elot. Sira jero. Indayang, indayang, indayang. Matur, matur. Aduh, Déwa Sang Atanyu. Siapa kok kita? Wah, apa swakaryan Tuhanna maring kayangan iki? Ya wénten tios. Wantah pamemit karya niki ring Pura Batu Lempang. Sapa sira, oh, kita wah. Sira ini, oh, terus, terus, terus. Panjara karya palak di parahyangan itu. Oh, Déwa Sang Brahmana. Rasama kena saturan mami. Iki ulun. Tanyana wané. Maring kahyangan Pura Kawitan Arya Batu Lempang. Anéh. Wah. Rahayu punang kang yadnya maka dalaran dutanira sami juara saking Indonesia. Amawa saring panjenengan. Lah, ayo mangke. Lumangking, lumangking. Déwa, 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 sang busana sarwa bedah. Yan akéto yén idep déwa becik. Mangkin duaning doh pamargi durus malinggih ngriin rika. Samangké mari wontening utamaning mandala. Sira sang abusana sarwa abang parsama. Nimitanian sira sida kumawala. Wabah anake pupur yo. Rauh puniki saino wonten pebakane boyo yo wonten tios titiang jagi matur. Duaning puniki wonten upakara ayu. Wang-wang karya ayu. Esanira. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Uduh, Déwa Sang Atanya ring kami. Titiang. Sing dija jeroné mriki. Terus punika. Aduh, sira sang ngemit sira raja karyanira. Maka tusning kiai karya makna. Duh, suang matanya. Nuan suang, suang, begitu, begitu. Suang yang ngendi, buat suang tu. Ayu. Nuan iki désa saking utara. Saking utara désa titiang rauh. Wah, pamuripang sarwa catur. Ah, déwa-déwa sapa usana sarwa selem. Oh, déwa utus kita Betara Wisnu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Duh, déwa-déwa sang atanya ri kami. Sang apa buah kita muat? Biasa punika ring déwék titiang. Nyanak-nyanak puniki ring pedalaman titiang mangda bisa pangeping karya. Titiang boya ja wénten tios wastan titiang Ida Brahmana Dalem Sida Karya. Sat. Lah, ayo maju. Apa rawa-rawa ning gunung lumaning pun kemari wonten yang utamaning mandala. Duaning sampun polih puniki. Ucapan mangku ngeranying kautaman menawa. Nyangkup pamunageng. Iya madan jelema, jelé kalawan melah. Mara lekad to madan jelema. Ritatkala raga idup, ada percikan idup. Yén kriya manunggal, jati beli mekandi. Prasida ngatur. Kelantaran ayah bakti ring pertiwi. Ini kali ya. Tugas titiang majeng ring pasemeton Arya Batu Lepan sareng sami. Ring sajeroning pamargi wénten kirang antuk titiang nitenin karahajengan. Inggih indik pamargi rahina bénjang sané aturang titiang kaping siki, né pamarginyané antar, maka titiang bangga pisan ring kawéntenan. Ring pinanggal 25 ngiring sareng-sareng.